«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Продажа. Һатыу. Продажа алкоголя. Иҫерткес эсемлектәр һатыу. Продажа алкоголя. Иҫерткес эсемлектәр һатыу. Радий Хабиров предложил ограничить продажу алкоголя в новогодние праздники. Радий Хабиров Яңы йыл байрамдарында иҫерткес эсемлектәрҙе һатыуҙы сикләргә тәҡдим итте. Радий Хабиров предложил ограничить продажу алкоголя в новогодние праздники. Радий Хабиров Яңы йыл байрамдарында иҫерткес эсемлектәрҙе һатыуҙы сикләргә тәҡдим итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».